Ishyirahamwe ryishinze gukurikirana amatora, ONEROP Burundi, ryateguye uruganda ku bamenyesha amakuru mu ntumbero yo kubaha ubumenyi bwiyongera kuko bari basanganwe, kugira ngo bashobore by'ukuri kumenyesha abenegihugu agateka kazina muntu, ni kubamenyesha ingene bashobora kubungabunga agateka kabo no kumenya ikiza cateye isi, COVID 19, kugira ngo bamenye ingene bashobora kwikingira. Murazi ko leta y'u Burundi ataco itakoze kugira ngo ifashe abenegihugu inyifato bogira kugira ngo bikingire ico kiza cateye isi, COVID 19. Twiteze yuko abamenyesha amakuru bazoshobora by'ukuri kumenyesha abenegihugu ivyerekeye agateka kabo, ingene bogaharanira, no kumenya ibishobora guhungabanya agateka kabo, no gushigikira umugambi wa leta wo kumenyesha ingene abenegihugu bategerezwa kwifata mu kwikingira iki kiza cateye isi, COVID 19.